müstesna ilişkilerimizin en çarpıcı örnekleridir. The support given by the Muslims living in this land during our Gallipoli and War of Independence, the founders of Pakistan, Quaid-e-Azam, Muhammad Ali Jinnah, and Allama Muhammad Iqbal, drew inspiration from our republic and the exceptional relations that we sustained between our peoples. Sayın Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari'nin büyük dedesi Han Bahadır Hasan Ali Efendi, Peşaverli Abdurrahman Bey, Muhammed Ali ve kardeşi Mevlana Şevket Ali bugün de rahmetle yad ettiğimiz ortak kahramanlarımızdır. The relations sustained between our peoples are striking examples of our enduring bond. I would like to mention the great-grandfather of President Asif Ali Zardari, Khan Bahadur Hasan Ali Effendi, Peshawari Abdurrahman Bey, and Muhammad Ali, and his brother Mevlana Şevket Ali are our common heroes whom we continue to honor with gratitude. Pakistan'ın milli şairi Muhammed İkbal'in Çanakkale zaferine dair mısraları hepimizin hafızalarındadır. The verses by Pakistan's national poet Muhammad Iqbal regarding the Gallipoli victory are etched in our memories. Bu eşsiz, tarihi ve beşeri bağlarımızın ışığında 2009 yılında tesis ettiğimiz Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi bugün dayanışmamızı kurumsallaştıran en üst düzey mekanizmadır. In the light of these unique historical and human ties, the High-Level Strategic Cooperation Council, which was established in 2009, is now the highest level mechanism that institutionalizes this ancient friendship. Konseyimizin 7. toplantısını biraz önce tamamladık. Toplantımızda